Anginibingelele nine bekunene. Ngiyanimukela esifundweni sethu sesiSwati. Ligama lami nguMfanikhona Dlamini. Namhla-ke sitawufundza-ke ngetinanatelo. Sitawubuka sibongo sethu sakaGinindza. Yini-ke tinanatelo? Sinanatelo ngumlandvo walabantfu baleso sibongo losuselwa egameni lwemuntfu lowake waba ngumholi wabo. Sinanatelo lokufuna ukwati lokunye-ke ngesinatelo ukuthi lesibongo libito lalomuntfu lowabahola. Sinanatelo siphindze sivete imvelaphi yalabantfu kanye nemabito ebantfu labenta buchawe emlandvweni wabo. Tibongo ngesiSwati ticuketse umlandvo. Kungako tibongo temaSwati tinetinanatelo. Kulesinanatelo saleso sibongo sifundza lokunyenti mayelana nalabo bantfu. Sibongo nome-ke nebantfu baleso sibongo. Namuhla-ke sitawubuka-ke sinanatelo sakaGinindza. BakaGinindza-ke bananatela kanjena. Kutsiwa Nkhosi Ginindza lomphofu netinyawo takhe, Mambalenze lesensokosokweni, leyatsandza Mkhwakhwane Ngwavuma. Yindze lenyoka ifika emaveni, yimamba lenkulu lebuka ematshe ahlokoma. Sigubundu singumuntfu singumSwati, ludvonga lwakaMavuso waNgwane. Ludzinga lwaya embo lwabuya. KaGinindza abavali ngemivalo bavala ngetinhloko temadvodza. Ludvonga lwashaya phansi kwafoma igazi ezandleni. Ginindza longadlali ngemshanyelo utsanyela ngesisila selisakabuli. Nkhosi. Asisithatheni-ke kutsi-ke sihlahlele lesibongo kutsi-ke sicuketseni-ke lesibongo sakaGinindza. BakaGinindza-ke banye nebakaDlamini nebakaMamba. BakaGinindza banelulaka. Kutsiwa-ke ngalelinye lilanga Ginindza lolulaka lakhe lwamenta wasukela libutfo lwakhe ngesikhali wafihlwa emehlo. Ingubo yafakwa emlonyeni. BakaGinindza-ke batfolakala kunati tindzawo letilandzelako. Emoneni, Evusweni, Ensingweni, Embekelweni kanye nakuMahlanya. Letindzawo leti-ke mlaleli tilapha eveni laseSwatini. BakaGinindza-ke kutsiwa-ke abatsatsani nebakaMamba. BakaGinindza batila sigubhu seliselwa. Lulaka lwabo bakaGinindza lenta tive tibafananise nemfula Luphongolo lolungangeneleki. Nkhosi-ke kulesibongo sakaGinindza uveta sigaba sebuholi ngobe bakaGinindza banye nebakaNkhosi. Mawutsi-ke Ginindza lomphofu netinyawo takhe usuke usho nawo. Lapha-ke kuchazwa-ke libala labakaGinindza. BakaGinindza bamphofana lokusho kutsi akusibo bantfu labakhanyako, akusibo bantfu labaluhlata, akusibo bantfu labaluhlata ngelibala. Mawutsi-ke kulesinanatelo sakaGinindza utsi mamba lendze lesensokosokweni usuke uchaza nako. Ginindza naMamba telamani. Bobabili bantfwana baLudvonga. Indzawo bebahlala kuyo beyatiwa ngekutsi kuseNsokosokweni. Lokunye futsi lokufuna ukwati-ke mawukhuluma ngamambalenze lesensokosweni kulomuca lona usuke uchaza nako. BakaMamba ngephambi kwekutsi bete eSwatini eNgudzeni bacale bahlala endzaweni lebitwa ngekutsi kuseNsokosokweni. Bebahlala nebakaGinindza. Ligama lelitsi Nsokonsokweni lisho kusabeka. Kulapho imamba lendzala ihlala khona. Ifana nendzawo lesihosha lesekhatsi ekujuleni kwelihlatsi. Lekatsi umfana nakendlula kuyo ashaye luvalo, afikele kwesaba. Kulesinanatelo sakaGinindza mawuthi Ludvonga lwamavuso wangwane usuke usho nako. Uyise waGinindza bekuyinkosi Ludvonga wekucala. Bekungumntfwana waMavuso lotalwa yinkosi Ngwane. Mawuthi-ke kulesinanatelo sakaGinindza uthi leyatsanza Mkhwakhwa nengwavumo usuke usho nawo. BakaGinindza sibindzi sabo emphini senda kutsi letinye tive tibahloniphe nobe tesaba kulwa nabo. Mawuthi-ke imamba lenkulu lebuka ematshe ahlokomo usuke usho nako. Lulaka lebantfu bakaMamba nebantfu bakaGinindza lukhulu kakhulu. Mawuthi-ke yindze lenyoka ifika emaveni usuke usho nako. Lokhu kukuveta bubanti bendzawo lapho bekuhlala khona bakaGinindza. Sifundo sethu-ke sisithethe emanothini aseMpofu High School labhalwa nguMaduna. Lenye lesicaphune khona indzawo esicaphune khona sifundo sethu sicaphune encwadzini lebhalwe ukuthi Giya Sigiye. Le ncwadzi-ke ibhalwa nguVilakati Namsibi. I-publisher yakhona nguMacmillan Bolwesa Publisher. Yabhalwa-ke yapublishwa-ke nga-2006. Asibonge mlaleli kuba nathi esifundweni sethu sanamuhla. Thamela sifundo lesitawulandzela. Sitabe sikhuluma ngaletinye tibongo sichaza tinanatelo takhona. Asibonge.